APSPI kamachiqkunam 2034 watapi Perú suyu rurananta llapallanku yanapanku. Yanapayninkuqa allin pusayninpa, chiqap rimayninpa, economianpaq rurasqanmantam hinallataq takyasqa ruraykuna rurasqanpa riqsikuyninkum. Qillqasqa willakuy El Peruano Museo Gráficonta llapa riq runakuna qawananpaq kicharqun. Kaypim 200 rapipi lluqsichisqa qillqakunapa hamusqanta, editorialpa saqsisqan waqaychasqanta qawachinqa, chaynapim runakunapiwan kasqanta kallpanchanqa. Estadowan ñawpa pachamanta hamuq llaqtakunawan rimanakuyninkupim 120 ruranankuta hayparqunku. Kayqa Política Nacional de Pueblos Indígenas ninta ruraymi karqun. Chaynapim hukkunapiwan kawsay rimanakuyta kallpancharinku hinallataq llapankupaq kamachikuykunata 2020 watakama harkaypaq kaqta hayparqunku. Canciller Hugo de Celam México suyuwan huklla kanankuta puchukachisqanmanta willakamun, kayqa Betsy Chávez amachi hijosqankumantam karqun. Hanaypi suyupa rurasqantam manam allinchu nin. Chincherospa muyu urqunpim raqayqatipaqkuna Waripa llaqtanta tarirqunku. Rurasqankuqa ruyrukunawan rectángulo rurayniyuqkuna kasqa. Tarisqanku pirqakunaqa runakunapa yachanankupaqwan iñiyninkupa kasqantam qawachin. Chaynallataq Waripa tukuyninpiña kaq, Jesucristopa waranqa wata ñawpanpi tarikuq raq kachkan. Huánuco suyupa llata llaqtanpim yaqa 501 watayuq lamar quchapi kawsaqkunapa tullunta tarirqunku. Kaykunaqa suyu ñawpa pachapi qucha kasqantam qawachin. Hinallataq kay allpa trikrakusqanta yachay hatipaypaq kicharin. Suyukunapi kamachikuqkuwan kunam ancha munasqa qanchis llimpiyuq vinikuna urqupa hichpanpi yachaqkuna unay wataña mana allin kayninkuta tukichinanpaqmi maskanku. Kayqa tarikun Cusco suyupa Quispicanchinuan qanchispa chawpinpim. Kaymi kay semanapi pisichisqa willakuykuna karqunku, hamuq semanapiña tinkusunchik.